Bahagian yang kedua dari video ini kita akan membahas tentang pengajaran-pengajaran yang boleh kita ambil dari surah yang pendek ini. Kita dah sebutkan tadi bahwa surah ini mengajarkan kepada kita untuk sentiasa meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pengajaran yang kita boleh ambil dari surah ini adalah kita sentiasa meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari beberapa perkara yang Allah Subhanahu wa taala perincikan di dalam surah ini. Perkara pertama yang kita mesti meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kita berlindung kepada Allah dari kejahatan semua makhluk. Kita tahu segala apa yang ada di alam semesta ini semua adalah makhluk ciptaan Allah. Banyak perkara-perkara yang kita dulu tidak mengetahui keburukan yang ada pada makhluk itu boleh memberikan kesan yang begitu besar. Apa yang umat manusia tengah saksikan sekarang, ianya bukan berasal dari satu perkara yang besar, tapi berasal dari satu makhluk yang kecil, sangat kecil. Kita tak boleh nampak makhluk itu, tetapi kuasa Allah Subhanahu wa taala, makhluk tersebut boleh memberikan keburukan kepada banyak umat manusia. Maka kita sentiasa meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari semua makhluk yang Allah ciptakan. Sama ada makhluk itu besar, boleh kita lihat, ataupun makhluk itu kecil, mata kita tak boleh melihatnya. Pengajaran yang kedua, kita sentiasa berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari keburukan yang datang pada waktu gelap. Pencuri datang pada waktu gelap. Banyak perkara-perkara yang datang ketika kita tengah lalai, ketika kita tidak ada persiapan, ketika kita kurang ilmu, ketika kita jahil. Semua benda-benda itu adalah kegelapan. Dan banyak keburukan, banyak kejahatan yang datang ketika kita tengah berada dalam keadaan gelap. Sama ada gelap tadi kita tafsirkan dengan maksud malam, ataupun ia adalah kegelapan secara umum, kejahilan adalah kegelapan. Kebodohan adalah kegelapan. Keadaan yang manusia merasa susah, itu adalah kegelapan, maka kita sentiasa berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala agar tidak ada keburukan yang datang kepada kita ketika kita berada di dalam keadaan itu. Pengajaran yang ketiga, kita sentiasa berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari kejahatan makhluk yang ingin merusak ikatan yang kuat yang ada pada kita. Ikatan apa? Yang tadi kita sebutkan, boleh jadi ikatan akidah yang ada pada diri kita, ikatan keimanan. Boleh jadi ia adalah ikatan persaudaraan, ukhuwah antara kaum muslimin yang Allah Subhanahu wa taala sering uji kita pada ikatan-ikatan ini. Di mana terkadang seorang kakak bergaduh dengan adiknya, abang bergaduh dengan adiknya, suami bergaduh dengan istri dan lain sebagainya, jiran dengan jiran, sebab banyak orang yang ingin merusak ikatan-ikatan ini. Maka kita berlindung pada Allah Subhanahu wa taala dari golongan manusia ataupun jin yang sentiasa meniupkan keburukan kepada ikatan-ikatan yang kita ingin kuatkan ini. Pengajaran terakhir dari surah ini adalah kita sentiasa berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari kejahatan orang-orang yang hasad, orang-orang yang dengki. Yang tadi kita sebutkan, hasad ataupun dengki boleh menyebabkan seseorang melakukan kejahatan. Orang yang dengki kepada kita, orang yang hasad kepada kita. Kedengkian dan hasad itu boleh bertukar kepada perbuatan yang dia berbuat curang kepada kita, yang dia merusak hasil kerja kita. Dan hasad ataupun kedengkian ini boleh jadi menyebabkan seseorang mengucapkan kata-kata, menyebarkan fitnah, merusak nama baik seseorang. Dan bukan sedikit di kalangan manusia orang-orang yang sentiasa dengki. Maka sentiasalah baca surah ini agar kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dari kejahatan orang-orang yang hasad, orang-orang yang dengki kepada kita. Tapi hati-hati jika justru dalam diri kita yang ada sifat itu, sifat hasad dan dengki, maka
Boleh jadi pada hakikatnya kita berlindung kepada Allah dari kejahatan diri kita sendiri.